world peace. In this material world, everyone is trying to counteract the onslaught of material nature, but everyone is ultimately fully controlled by material nature. So called scientists, philosophers, religionists, and politicians should therefore conclude that they cannot offer facilities to the people in general. They should make vigorous propaganda to awaken the populace and raise them to the platform of Krishna consciousness. Our humble attempt to propagate the Krishna consciousness movement all over the world is the only remedy that can bring about a peaceful and happy life. We can never be happy without the mercy of the Supreme Lord. Srimad Bhagavatam 7.9.90. Hare Krishna Prabhu. Yeah. So this material world is designed in such a fashion that there will always be some problem, because the very foundation of this material world is temporary. That is the bodily platform. So everyone, how hard they may try to work, there will always be some or the other problems which are categorized as Adhidaivik, Adhibhautik, Adhyatmic. And the main cause of all this problem is because of we accepting a material body. So it's written like everyone is trying to contract the onslaught of material nature, but everyone is ultimately fully controlled by material nature. And material nature means material energy of the Lord, which is very difficult to overcome, like as explained by Lord, that this material energy of mine is very difficult to overcome. And the only task provided to this material nature is to keep kicking the conditioned soul who has accepted this material body, and then who are working hard just to get some daily necessities, some food or some bread. But the point is that this soul is part and parcel of Krishna. In reality, the combination that we have got, the material body and the spiritual soul, is not compatible. Till the time we have this material body, even though we may get daily bread or something, but because it's just like a machine, after some time it needs repairs, and then after some time it becomes no more usable. But the problem is that right now everyone is just engaged in somehow servicing this engine, this body, and trying to consider themselves also this body, working hard just to get some comfortable position for this material body for short duration. Maybe they're working hard, they may work till 60 years of age to get some comfortable situation for this body for remaining 10 or 15 years. But in that 10 or 15 years as well, materially they may acquire some wealth, but because this body is as per the nature's law, anything which is material, it has some start, it will stay for some time, then there is a decline phase, and after 40 itself the decline starts. After 60 it's on the huge downfall, because this body is going to give up, so that the soul, according to its whatever activities it has done in this life to acquire a new body, so this body is about to give up. So whatever comfortable situation we have made till 60, in next 15 year anyways this body has to give up. So we may try very hard, we may have earned more money, that means we may go to big hospitals, and big hospital means more trouble. The small hospitals, they may give you one injection. If you go to big hospital, they will give you 10 injection. So that's the only difference. So it's not that someone has become Ratan Tata, then he has not to go under the same miseries. No, everyone. So these so-called scientists, philosopher, religionist, and politician, therefore should conclude that they cannot offer facilities to people in general. So they should make rigorous propaganda to awaken the populace and raise them to the platform of Krishna consciousness. Because until and unless They don't understand their relationship with Krishna. They can only have temporary struggle, but they can never be free from this temporary struggle. From time immemorial, they are doing the same struggle, and the struggle will carry on. So our humble attempt to propagate this Krishna conscious movement all over the world is the only remedy that can bring about a peaceful and happy life. We can never be happy without the mercy of the Supreme Lord. So Srila Prabhupada know that whether it's material world or spiritual world, everything is controlled by Krishna. So if people will live a Krishna conscious life, then they can be happy in this life as well. Because in this life as well, they are doing the devotional service to the Lord, which is eternal constitutional position of living entity. And after leaving this body as well, they will engage in the same service of the Lord. So only the form of service will change. In material world, one may be engaged in preaching, distribution of prasadam, distribution of books. In a spiritual world, because everyone is devotee, there is no preaching service. There is a direct service to the Lord. Everyone is a devotee. So that's the difference. But whether one serve, so if one become devotee, whether one serve in material world or spiritual world, it's all the same. Sometimes serving in material world, because of the difficulties one get, it's more pleasurable than even serving in a spiritual world. So that's why all these acharyas like Srila Prabhupada, all the pure devotees in the bona fide disciplic succession, they especially come to not only this material world, but to all the material world. There are innumerable material worlds. So they perform their pastime here, and then after finishing on these pastimes, they go to another material world, perform the same pastimes of preaching in as per the circumstances of those people. So this way, this preaching continues. Same is the case with Lord as well. Lord also, just like at one point of time, his pastimes appear in this material world. Right now as well, there are some material world in which his pastimes are going on. People with naked eye can see those pastimes. Here in this universe, those pastimes are not visible now to common people, but to one who is a pure devotee of the Lord, even to them, those pastimes are still visible because they are eternal. It's not that they are not existing now. Those pastimes carry on. The only thing is that normal common people cannot see now those pastimes. So we'll talk about Varna in today's session. Before that, we'll just try to chant one round of Hare Krishna mantra so that our consciousness will become more clear to understand what we are trying to cover in today's session. So I hope you have your chant bag with you. Yes, Prabhu. So we'll start. Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhara Shiva Sadi Gaur Bhakta Vrinda. Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Ram Hare Rama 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 Hare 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 Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Ram Hare Rama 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 Hare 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 Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Ram Hare Rama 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 Hare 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 Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Ram Hare Rama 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 Hare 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 Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Ram Hare Rama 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 Hare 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 Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Ram Hare Rama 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 Hare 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 Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Ram Hare Rama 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 Hare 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 Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama Rama Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna Hare Hare. Hare Rama, Rama Rama Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna Hare Hare. Hare Rama, Rama Rama Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna Hare Hare. Hare Rama, Rama Rama Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna Hare Hare. Hare Rama, Rama Rama Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna Hare Hare. Hare Rama, Rama Rama Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna Hare Hare. Hare Rama, Rama Rama Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna Hare Hare. Hare Rama, Rama Rama Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna Hare Hare. Hare Rama, Rama Rama Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna Hare Hare. Hare Rama, Rama Rama Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna Hare Hare. Hare Rama, Rama Rama Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna Hare Hare. Hare Rama, Rama Rama Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna Hare Hare. Hare Rama, Rama Rama Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna Hare Hare. Hare Rama, Rama Rama Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna Hare Hare. Hare Rama, Rama Rama Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna Hare Hare. Hare Rama, Rama Rama Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna Hare Hare. Hare Rama, Rama Rama Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna Hare Hare. Hare Rama, Rama Rama Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna Hare Hare. Hare Rama, Rama Rama Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna Hare Hare. Hare Rama, Rama Rama Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna Hare Hare. Hare Rama, Rama Rama Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna Hare Hare. Hare Rama, Rama Rama Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna Hare Hare. Hare Rama, Rama Rama Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna Hare Hare. Hare Rama, Rama Rama Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna Hare Hare. Hare Rama, Rama Rama Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna Hare Hare. Hare Rama, Rama Rama Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna Hare Hare. Hare Rama, Rama Rama Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna Hare Hare. Hare Rama, Rama Rama Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna Hare Hare, Hare Ram Hare Rama, Rama Rama Hare Hare, Hare Krishna, Krishna Krishna Hare Hare, Hare Ram Hare Rama, Rama Rama Hare Hare, Hare Krishna, Krishna Krishna Hare Hare, Hare Ram Hare Rama, Rama Rama Hare Hare, Hare Krishna, Krishna Krishna Hare Hare, Hare Ram Hare Rama, Rama Rama Hare Hare, Hare Krishna, Krishna Krishna Hare Hare, Hare Ram Hare Rama, Rama Rama Hare Hare, Hare Krishna, Krishna Krishna Hare Hare, Hare Ram Hare Rama, Rama Rama Hare Hare, Hare Krishna, Krishna Krishna Hare Hare, Hare Ram Hare Rama, Rama Rama Hare Hare, Hare Krishna, Krishna Krishna Hare Hare, Hare Ram Hare Rama, Rama Rama Hare Hare, Hare Krishna, Krishna Krishna Hare Hare, Hare Ram Hare Rama, Rama Rama Hare Hare, Hare Krishna, Krishna Krishna Hare Hare, Hare Ram Hare Rama, Rama Rama Hare Hare, Hare Krishna, Krishna Krishna Hare Hare, Hare Ram Hare Rama, Rama Rama Hare Hare, Hare Krishna, Krishna Krishna Hare Hare, Hare Ram Hare Rama, Rama Rama Hare Hare, Hare Krishna, Krishna Krishna Hare Hare, Hare Ram Hare Rama, Rama Rama Hare Hare, Hare Krishna, Krishna Krishna Hare Hare, Hare Ram Hare Rama, Rama Rama Hare Hare, Hare Krishna, Krishna Krishna Hare Hare, Hare Ram Hare Rama, Rama Rama Hare Hare, Hare Krishna, Krishna Krishna Hare Hare, Hare Ram Hare Rama, Rama Rama Hare Hare, Hare Krishna, Krishna Krishna Hare Hare, Hare Ram Hare Rama, Rama Rama Hare Hare, Hare Krishna, Krishna Krishna Hare Hare, Hare Ram Hare Rama, Rama Rama Hare Hare, Hare Krishna, Krishna Krishna Hare Hare, Hare Ram Hare Rama, Rama Rama Hare Hare, Hare Krishna, Krishna Krishna Hare Hare, Hare Ram Hare Rama, Rama Rama Hare Hare, Hare Krishna, Krishna Krishna Hare Hare, Hare Ram Hare Rama, Rama Rama Hare Hare, Hare Krishna, Krishna Krishna Hare Hare, Hare Ram Hare Rama, Rama Rama Hare Hare, Hare Krishna, Krishna Krishna Hare Hare, Hare Ram Hare Rama, Rama Rama Hare Hare, Hare Krishna, Krishna Krishna Hare Hare, Hare Ram Hare Rama, Rama Rama Hare Hare, Hare Krishna, Krishna Krishna Hare Hare, Hare Ram Hare Rama, Rama Rama Hare Hare, Hare Krishna, Krishna Krishna Hare Hare, Hare Ram Hare Rama, Rama Rama Hare Hare, Hare Krishna, Krishna Krishna Hare Hare, Hare Ram Hare Rama, Rama Rama Hare Hare, Hare Krishna, Krishna Krishna Hare Hare, Hare Ram Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhara Shrivasadi Gaur Bhakta Vrinda. Hare Krishna Mataji. So, Hare Krishna Rina Mataji. Hare Krishna Prabhu.